Laikhal timi nih a chimmi te pakhat ka ngaihmi cu zei a si ka ti si cun. Laimi ka thinlung podcast in lunglawm tein kan tong kho ṭhan hna. Laikhal timi nih a chimmi te pakhat ka ngaihmi cu zei a si ka ti si cun US ram ah kum nga kan ummi kum nga kan um cun citizen sok khawh ngah. Cu citizen kan sok lio ahcun ram lei he pehtlai in raldohnak hriamnam tlaihnak caan a phak tikah US ram min in ral na doh lai maw timi a um i cu ahcun kan doh lai tiah kan citizen kan ngah a ti. Cun a van peh rihmi cu hika US ram te hna hmanh ah a ti. Hika US ram te hna hmanh ah ram le miphun ca a herh tiah an kan ti kanmah hmanh kan hman duh ding si cun kan Chin ram nih kan Chinmi nih a herh an ti cang an dawh ve hna ding si ko ti kha chim duhmi a point si. Cu zawn te ah comment bak van leh ka duh ve mi zei si ti si cun US cu a ho dah a si? Annih cu nanmah US le Europe le vawleicung pi hrimhrim ah pa bik vawleicung pi hmanh ah siangpahrang bantuk kan hmuhmi fimthiamnak lei in ṭhawnnak lei in a khatmi USA cozah official cozah a picalmi cozah zulhphung bia ka duk a si cu. Kannih Chinmi cu official cozah ahohmanh hi ni kan um lo. Tuak hmanh. Cuai nan van thlai ti cuai kan van thlai ti kan ningzah awk si. Ningzah awk si. US ram amah zulhphung lamte ah a um mi a si caah an chim i an chim bantuk tein nan theih i kannih hi tah cu zulhphung cu cu tin tein thil a cang cang nan chim cangmi um maw? Atu nan tlaihmi hna an tlaihmi hna hi cu tin te thawngthanhnak ta um maw? Cu tin tin chim cawnpiaknak ta um maw? Tempe suai si ko lo mai kidnap bak si cu. Cozah a pical dirhmun khin kan dir le mi kan rat hna. Mi kan hmuh hna. A dik ma dik lo? A dik lo. A dik lo mi si. Hihi Chinmi lawng nih CNA lawng nih an tuahmi theng khi si lem lo in tlangcung hriamtlai minung tampi cu an rak tuah a tuah hmanh rak tuah diam cang mi dawh timi hi mu. Cu chung van chim ṭhan ka duhmi zei a si ti cun tlangcung hriamtlai pawl hna khi khiti minung an rat hna tiah kan ti tik hna ti. Annih cu an rat hna zongah ti le rawl le hriamnam kong ah khin bawmchantu an ngei cu. Cun amah pumpak tein amah ram tein economic pawcawmnak lei in hman dingmi cawknak an ngei. An ngeih zong bawmtu an ngei. Atu AA ka chim cun voksa ei lo an pawngkam nih he chat an ṭho diam hna. Hi cu a chunglei pi si kan tampi va chim awk ka va ṭha lo. Kanmah kong va si lo ruangah. Voksa ei lo tam tuk an ṭenh kha na theih ko lo mei. Aung San Suu Kyi taza an cuai an cuai lio tan i Aung San Suu Kyi Nobel Prize te an chuh lio tan kha Rohingya an tuah lio mi hna kongkau ah khan khakha lio zeitluk in ah voksa ei lo an rak ṭhawn cang i AA hi zeitluk na hriamnam tam an ngeih timi zong kha van pehpar ka van chim. Cucu zeidah ka chim duh si cun bawmchantu an ngei, ṭhohṭhaltu ṭha an ngei ka ti la cu mu. Kho cu KIA kan anmah ram bak in sui le ngun diamond a chuak in phaisa e sese an duh zat an hmang ko. Karen midang cu tlangcung hriamtlai cu anmah ram le hmunhma le pawngkam sakthlam bawmtu bawmtu an ngei cu. Mi an rat hna zongah Hakha caan pek khawh hna cu te kannih Chinmi cu ahohmanh nih a kan bawm lo. Pakhatnak ah Pathian a kan bawmh. Pahnihnak ah vawlei a si ve bantukin vawlei chawhlawn, vawlei chawfah a herh ve bantuk. Laimi hi Laimi, Laimi aa dirkamhmi bak kan si. Cu Laimi, Laimi a kan aa dirkamhmi bak kan si ka ti tik cun tu ram thumnak ah a bantuk hi dawhnak le i hmuhnak kan phak tik ah hin oh my God Laitlang a ummi hna caah hin harsatnak tampi an tong. Mi thinlung a fak tuk cang tu hin. Midang tampi ka thein ka sin report phami atu minung hi 25 lak phan cang. I buaktlak cio in ka ruah lamang tik ah hin mu khika lei in CNA lei le CNF lei thawngpang cu pham ka hei thei ve rih lo na ti zen dik CNA lei nih zen dik bia nan kan leh ve ding ha cu te nan kan leh ca hau cu. Na ka leh cahau cu hi thil nan tuahmi hi ngo le Hihi mipi lei in kan theihmi information hi thawngpang hi ruah lengmang tikah an va palh bik an va khoih an va vengh hlai zong ah khin zakhat chungah 20 khi va khoih hlei hna sehlaw te kho cun panga khi va theih fian lo nak zong va siseh law zakhat chungah 75 paohpaoh hi cu a hmaan tinak si. Cu democracy system tein kan chim a si cun mipi duh lonak hmanh a tam luan bak cangmi thil nan tuah ti kha si. Tlangcung hriamtlai dang hna kan pah tahchunh tikah cu tlangcung hriamtlai dang hna minung nih an dawh hna tik annih zeidah an ngeih amah te zeidah an hmuh timi zong tuak hau i annih khoka na bawmhnak an hmuh ti zong tuak hau i kannih Chinmi cu khoka na bawmhnak kan hmuh kanmah Chinmi chimmi aa bawmmi kan si. Cu bawmhnak cu atu ka chim lengmang ram thumnak bawmhnak ti lawng cu si. Ram thumnak zong a ummi hna zong nih atu hi bantuk tein ka tu ka theihmi ri ning tiang te bak in minung an dawh hna i liamcawi he bantuk bantuk chingchauhnak tlerhkhonhnak i tuah chom buin minung hi ti an dawhnak hna ruangah ram thumnak a ummi zong atu keimah ka umnak ka ummi zong CNA le zong Chinland Council le khoka khoka le si poah ningcang lo in Terrorist bantuk in rian a ṭuanmi hna Min Aung Hlaing kan doh bantuk in rian nan ṭuan i cu rianṭuannak chung a phaisa aa telmi atu kan umnak kan ram bak hin hihi dawh dawh an ton hnu le chingcho an ton hnu le liamcawiter ISIS bantuk in kidnap bantuk piampe suai bantuk in thil tuahnak cungah aa tel biatak te a lian kan ram thumnak zong hika kan umnak zongah kan na theih bak si si cun hika ram bang tazak tazak na cui na la. Tha te bang ka chim. Ahohmanh nan thi le ka thi dih cio te ka la. Ram miphun ca kan daw kan dawt cio nan dawt cio. Asinain zeidah kan dawt democracy kan duh kan ti lo mei. Nuhrin covo hmuh kan duh kan ti si lo mei. Mah ca cun atu hi a sawhsawh sa lo hi mu. Atu hi a sawhsawh bak sa lo kha tuan ka chim cang kha. Le ka ra ṭhan te lai.